Neupeugét, ya Allah, haza ini baladan, nanggroe nyoe, ya Allah, baladan amina, nanggroe nyang aman. Rupanya amin aman. Nyang keujeuet amin meunyoe hana panyang aman makna. Beudôh Teungku Imum geubaca doa, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujaweueb bala, ya Allah, min kulli bala'id dunya, daripada bala donya, ya Allah." Aneuk nyan keu likot thot, amin. Rupanya aman. Geudeungoe malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe toh nyang beutôi. Geuh Teungku Imum sidroe peugah, geuh thot laén mandum likot aman, aman. Oh, sulet Teungku Imum. Ramé ureuëng peugah aman. Ha, maka aman cicém aman, aman nanggroe dia pas. Dah salah berdoa. Rabbi ja'al hadza baladan amina. Neupeugét nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Meunyoe meunan kota Mekah aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim lam oteuk, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureuëng lam nanggroe nyoe, minas samarat, daripada buah-buahan. Ya, ni hayeue Nabi Ibrahim. Geulakée di Mekah nyan beuaman dan beugeubri rezeki lé Allah buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Nyang gawat lom. Nabi Ibrahim geulakée boh kayée, Teungku, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Boh pisang na di Arab, nyang hana bak pisang. Boh anggor na di Arab, nyang hana bak anggor. Boh labu ie na di Arab, nyang hana bak labu ie. Boh timon Taiwan, kok jai di Arab, nyang hana bak timon. Soe keuneuk pula lagée aspal tanoh. Hana, dumpeue boh kayée na di Arab, nyang hana bak sagai. Breuh, ukok panyang-panyang breuh di Arab tu. Breuh, nyang bék neulakée bak padé di Arab, hana pat pula tu. Tapi breuh na, keujeuet pakon dumpeue na, Nabi Ibrahim geulakée, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, daripada buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Itanyoe i Aceh aléh soe balek doa, ilakée bak, hana ilakée boh. Ukok jai bak kayée hana boh bak dia. Bak geurundong pageue, punoh pageue tapula, hana boh. Na bak, hana boh. Bak triang kok jai Aceh, hana boh. Bak jaloe, hana boh. Bak jatoe, hana boh. Nyoe bak kayée pun na boh. Na bak, hana boh. Tajak u Banda Aceh, taeu lam Seulawah kok jai bak Pinus nyan, bak mandum-mandum kok jai kayée. Hana boh, Teungku, payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe, boh kayée. Nyoe taba keudeh meunan maksud lôn. Mai droeneuh laén that peumikiran. Na bak hana boh. Tanyoe talakée bak, hana talakée boh. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Meunyoe meunan Teungku sineuk lé, ka? Meunan. Meunyoe meunan amin. Amin bermakna aman. Amin bermakna amanah. Amin terima oleh. Meunyoe meunan cit walid. Walidun, walad, seorang anak. Walad. Walad. Maulid, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun, tiap-tiap anak yang dilahirkan. Ka? Meunyoe meunan walidun, seorang ayah, walid, maka ayah. Itu nyang lé gob hana jak. Lôn jak keunan bak dayah, bak walid. Ya, ayah makna jih. Tapi walid bernama Fir'aun, waw lam pakai ya jih, baru dai, walid. Ya, itu nama, ya, kan BO tak ada, kan? Ya, dah. Rupanya iboh nan Fir'aun walid. Hobi si walid nyoe nan teupeu. Meunan rayeuk si walid nyan maté yah. Mus'ab maté. Rupanya walid si walid nyoe hobi meujudi, Bu. Meunan rayeuk jih meujudi, tabe-tabe uroe-uroe malam jih meujudi. Geubeudôh ma geujak tham jih geukheun bak aneuk geuh, "Walid, bèk kameujudi, tabe neuk abéh hareuta keuh mandum." Iseuôt lé si walid nyan, "Ana unun nafsi." Ana lôn basa Arab, unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe keu basa Aceh. Ilôn jeuet kuatô droe keu bèk neuatô lé droeneuh. Nyang bak iseuôt mai un. Ha, ni ka meurumpok lé un lé po. Un, ana unun nafsi, bèk neuatô lé droe. Rupanya talôi meujudi ku abéh hareuta. Abéh lé Teungku, meunyoe basa tanyoe trok bai dua kolor payah peubloe. Bak judi, teungeut jaga lam judi. Rupanya dudoe malèe jih gampông iplueng. Watée iplueng dari gampông, bahasa Arab, farra yafirru fir. Fir, lari makna jih. Karena iplueng iseuôt mai un bunoe, geusambong lé ureuëng, Fir'aun. Uta Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, ini kan. Ya, rupanya itulah makna Fir'aun. Meunyoe meunan, Teungku, tacok keusimpulan lom. Fir'aun nyan hobi meujudi. Nya, maka ureuëng nyang galak meujudi lam donya, di akhirat geuhôi lé Allah Fir'aun. Jadi Fir'aun kon sidroe, ramé. Ramé Fir'aun. Nyang galak meujudi, lôn tanyong bak droeneuh, chip, ureuëng meu'en-meu'en chip, nyoe judi nyan? Judi, Fir'aun geuhôi Tuhan. Jadi di akhirat nyang geuhôi tu, nyang meusti nyoe contoh lakée meu'ah, na ureuëng inoe di Bungkah meujudi meu'en chip. Nyan di akhirat meunoe geuhôi Tuhan. Fir'aun Bungkah! Keunoe! Geupeusapat ngon Fir'aun asli, "Nyan pat yah ku." Ha, inan sapat-sapat meu'en chip ju. Ha, meunan. Nyan kon chip mantong, ku pokok jih ateueh nama judi. Judi laén lom, macam-macam lah, meu'en ontrup dan sebagainya. Ateueh nama judi-judi. Maka hobi Fir'aun rupanya phon meujudi ka. Teududoe Fir'aun nyan kaya, geupeugah Tuhan. Watée ka kaya jih, kaya that-that. Rupanya ikalon lah sidroe ureuëng inong cukup lagak. Hana tandingan, hana ureuëng inong lam donya nyang dubnan lagak. Jih ureuëng inong nyan nyang paleng lagak tok. Soe ureuëng inong nyan? Itulah Siti Asi. Lagak that-that Asiah hai mi. Hana lé, hana lé ateueh nyan. Meunyoe inoe tanyoe di Indonesia, peugah lagak Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting, pane lagak? Kon ngon solek lagak. Taba u Bungkah nunggu payah jak u blang. Ya kan? Syahrini, Syahrini kan gara-gara make up sagai lagak. Meunyoe taba u Bungkah nunggu ya meukreueng keunan meunan pasti. Ya kan? Maka na Jakarta tinggai. Nyoe Asiah lagak that-that, lagak that-that Asiah. Beda teuh lôn peugah-peugah keu artis meunan na beungéh. Na keujadian ureuëng di Aceh Utara, Teungku, sampai geumita lé HP lôn, geutelepon, beungéh gara-gara lôn peugah keu artis. Geupeugah, "Uma Teungku, beunak nyan pula, lôn barokon cukup ngefan keu droeneuh Teungku. Lôn nyan nyak kheun keu nyan Teungku, nyan kok gét ureuëng Teungku, nyan eu lagée nyan." Ya, lôn peugah keu Rhoma Irama watée nyan, beungéh geuh, "Uma Rhoma Irama nyan cukup gét Teungku, nyan eu mantong lagu Lari Pagi, Jangan Lupa Salat Subuh." Nyan jak peugah bak lôn, geukirém lagu-lagu lom. Kok kurang beungéh keu lôn gara-gara peugah artis, sang cara ayah geuh nyan. Maka ulôn tanyong malam nyoe, lôn keudah soe tu'oh na lé lom muda-muda nyan, dah peugah. Kamoe teupeu dakwah Aceh, beugét peugah salah, di bak ureuëng peulom salah. Ya kan? Teumeukeu ipeugah droeneuh Teungku bereh that, meulikot nyan pupui tuléh keudroe. Ya, awak nyoe lé peugah YouTube nyoe. Lé peugah bak YouTube nyan, ya kan, meunyoe ikheun keu kèe kan, keu kah ukeue nyang peugah YouTube. Ka. Geutanyoe meunyoe bak mita péng, ya, teurông Teungku, bak ka ibloe Teungku, Teungku ka hana roh lôn. Cikai lé. Meunyoe meunan ci deungoe lé. Nan deungoe kan? Rupanya meureumpok lah sidroe ureuëng inong cukup tari, Teungku, itulah Siti Asiah. Pakat lah lé Fir'aun meukawen ngon Asiah. "Asiah, ka meukawen ngon lôn Asiah." Usul lé Asiah, "Hana that jan." Nyoe basa tanyoe. "Meunyoe ka meukawen ngon lôn lam istana kupeuduek Asiah, hana that jan kok." "Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn ngon méuh kugantung méuh bak tuboh geupeuyang hawa kupeutrok, hana that jan kok." "Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn intan permata zamrud mutiara kubalot tuboh ku ngon intan mutiara." Beutôi lé Asiah, "Hana that jan kok." Ya, iman Asiah. Ilakée peuduek lam istana han geutem, ilakée gantung méuh han geutem, intan permata ibi han item, nyan ban rupanya ureuëng nyang meuiman berpendirian. Geutanyoe pane nyang meunan? Iman tanyoe, tanyoe talông ku iman tanyoe, ya kan? Meusti contoh lôn peugah iman tanyoe Teungku. Hana athé rayu ragam, rayu peurumoh, athé rayu peurumoh, rayu aneuëk itu han. Ha, bak aneuëk, ban ka jeuet bak aneuëk, han jeuet bak tanyoe, jeuet bak ma, keudroe talo contoh. Sidroe aneuëk dara Teungku ikheun lé sidroe aneuëk agam. "Dek, singoh minggu, Dek," meusti bunoe kan? "Singoh minggu, Dek, tajak Batée Lik kiban." Seuôt hôi lé bang, karena jih na beuet bacut, lôn kulakée idin bak ureuëng syik ilée bang. Itu oleh po agam nyan, meunyoe hana kajak ngon lôn, dek, bèk kapeusalah lôn teukuba singoh nyang laén. Kapeugah lôn hana seutia. Bang, bèk meunan lah, bang. Nyang keu ka nyang jok bak yah keu jak-jak peuhan. Nyoe karena nyoe sigoe sagai tajak. Hai tajak nyoe, nyoe peugah ukeue keu ka puasa, ya kan? Beudôh aneuk ipeugah bak mai. Lah, mak. Cepat. Lôn mak kujak u Batèe Ili mak jeuet. Beutôi lé ma, ngon soe kajak? Na ngon ma. Awak nyoe mandum ijak ma. Masa lôn hana kujak sidroe? Beutôi lé ma. Cuma kah hana péng ngon peue kajak. Igob laén na Honda, aneuk meutuwah na moto, ikah ngon peue kajak ngon ambulan? Hana mak, lôn na ureueng ba na mak, ngon soe? Ngon Bang John. Nyoe contoh, nyoe contoh. Beutôi lé mai. Hai nyak, kubi bak lôn han kubi bak yah keu eunteuk paki. Bak yah keu ka lakèe. Rupanya ayah teungoh baca koran. Teungoh geuduek ayah simban that baca koran. Berita panas uroe nyoe kan. Teungoh kalon koran. Ibeudôh aneuk idang bak babah pintoe, bak pintoe kama. Ikheun bak ayah. Ayah. Ayang. Uta. Lôn singoh ayah kujak Batèe Ili, ayah hanjeuet. Beutôi lé yah, yah cukôp kreueng. Kheun yah, hanjeuet. Peubuet Batèe Ili, na nèk keudeh. Ayah, lôn sigoe mantong ayah, hanjeuet. Ayah, lôn sigoe mantong ayah, karena kamoe ban saboh rumoh sikula mandum jak. Ayah, nyoe perpisahan, ayah, lôn kujak, ayah. Hanjeuet. Solehan, meunyoe kajak, han kapatéh lé kukheun hanjeuet-hanjeuet, cok tah, cok bajèe, peusapat ata kah, teubiet lam rumoh nyoe. Hareuem jih aneuk rinyeue rumoh nyoe lom keulayi. Teubiet lam rumoh nyoe, nyoe bèk keuneuk jak. Meuiklik tanda tu. Iplueng aneuk pasti bak mai ke. Ikeudeh lam rumoh mai. Geutanyong lé mai pakon. Mak, bapak aneuk bijak. Lôn mak meunyoe hana kujak kali nyoe, mak. Lôn kujieb racun Roundup, mak. Beutôi lé mak, bèk kajieb ilèe, na lôn beutôi. Mak, lôn kujak, mak, mohon malèe. Lôn kan janji, mak, kujak. Hana peugah. Kadang hana kapeugah-peugah bak ayah. Kok göt kupeugah lôn kulakèe po. Kupeugah lôn hareuem kugila rumoh nyoe. Padahai lôn barô sigoe kulakèe jak bak gobnyan. Geubeudôh mai. Meugeudang di bak pintoe. Geudang mai bak pintoe, geusilak arok, keuieng lom. Geudang geutumpang keuieng mai. Geukheun lé ma bak ayah, "Hai, euk." Hai, euk. Ayah ilèe baca Quran. Euk, hai. Droeneuh na, meunyoe inong laén, isit mantong meupaléng takue. Meunyoe lôn, meunanggap hana. Nah, ini antum. Yah geucok koran, geugulong-gulong, ujong punggong peuduek. Ta lé gata. Sinong. Peugah keunoe, lakèe jak Batèe Ili. Bah jak keudeh tiga. Daleh pih aneuk dia seumeu udép hantom ijak. Aneuk gob, mandum aneuk gob hana pre-pre ijak. Sinong tanyoe nyoe, alhamdulillah, Tuhan bi hana sapeue pih. Aneuk inong gob bak TikTok ngon macam tu. Hai sinong tanyoe, alhamdulillah, hana, sebab hana TikTok jih. Paket kureueng, mahal cit. Teuh dudoe geusul lima. Bah ijak keudeh sigoe-goe. Daleh pih jak nyoe, na ngon ni. Tanyong lé yah, thong ngon si John. Soleah, gata, peulhu ju aneuk. Teuh han tabi jak, han tabi jak, han deungoe cit peugah bak jikloe han jijak. Soe lé ma, bah ijak keudeh sigoe-goe. Peue na jak jak sabe-sabe. Daleh pih si John nyan ta-eu ureueng göt akhlak. Imai göt akhlak karena na Honda raya-raya. Ah, si John göt akhlak jih, hai tapeugah jih kon hana that lagèe aneuk muda laén. Adak rak keu dayah ta-eu na lewat-lewat, lewat lé biu. Bah ijak keudeh sigoe. Geusok lé yah, gata tapeulhu aneuk. Watèe raya pruet singoh, barô teupeue droeneuh. Geusok lé ma. Bèk ambrang kau kan. Astagfirullahalazim. Peususah keudeh. Pat na peususah. Peususah keudeh meunan peugah engkau kan astagfirullahalazim. Bah ijak keudeh sigoe-goe daleh pih si John ni ureueng jih bertanggung jawab. Geusok lé yah, hai oh. Nyan kon ngon biasa, ibu tateupeue nyan cewek, nyan cewek. Geusok lé ma, bak peugah cewek. Hana teuingat keu droe. Roh jih, watèe neupeuplung lôn nyang meukeumah rok lôn bak jeundela. Nyang keu inan leumoh yah. Meubuet dudoe yah. Ingat yah, ma, geumai muka rahsia. Teududoe geusok lé yah, bujak ju keudeh, tapi nyan bèk teulat that woe na deungoe. Nah, ni, nyang bunoe, hareuem ka gilhôi aneuk rinyeue rumoh nyoe, beulilah keu kutak, macam kusupport ini tu, teududoe ka jeuet bèk teulat that woe. Adak hana teulat iwoe pih. Teududoe hana teulat iwoe, tapi teulat datang bulan. Saban sih. Bukai lé ho ka trok cerita, cerita keu Nabi muwét-wét saboh. Inoe Nabi hana neupeugah-peugah. Ho ka trok cerita. Oh, Fir'aun meukawen ngon Asiah, iman Asiah neukalon dilakèe balot ngon meuh, ngon intan, ngon peurmata, di Asiah teutap nyan. Ha, gu, nyan. Ka lagèe iman tanyoe. Aneuk tanyoe Teungku sab, jangan kai peugah balot ngon intan peurmata, bèk ai peugah di até, iboh pulsa mantong Teungku meugeurubum lam leumong gob i grup. Rupanya hai mi meutuwah, ka keududoe ikheun lom lé Fir'aun bak Asiah. Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh ikeue mata kupluek kulét ulèe, kusiksa habis-habisan. Nyan keuh barô leumoh Asiah. Hai ma ngon yah jilakèe poh ék tatheun. Krie geumoe Asiah, geuklik Asiah, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun nyan jih agam lôn inong, ya Allah. Jih raja lôn rakyat jeulata, ya Allah. Jih na teunaga lôn leumoh, ya Allah. Lôn hana daya, ya Allah. Tapi meunyoe ureueng chik lôn, ya Allah, ikeue mata lôn, isiksa, ya Allah, han ék lôn theun, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri idin keudeh lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh lôn jok keu jih, ya Allah, tapi iman ngon nyawöng lôn, ya Allah, teutap keu Droeneuh, ya Allah." Geubri idin lé Allah, meukawenlah Asiah deungon, ya, maka trok Asiah teulahé na, walaupun lakoe brok that Fir'aun keudeh. Nya meunan cerita. Bèk enteuk ka tanyong meunan. Peubuet teuma peurumoh-peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi. Nya meunan. Maka lôn peugah cerita nyoe. Meukawen keu Asiah ngon Fir'aun, tapi karena Asiah nyoe geumeulakèe sabe-sabe bak Allah, maka dalam riwayat geupeugah cerita nyoe na dua boh versi ureueng cerita. Meunoe cerita nyoe, Asiah nyoe meusimalam hantom teumeung éh ngon Fir'aun. Teumeung éh. Na riwayat nyang peugah meunoe nyoe, meusimalam nyoe, meusi ka seupôt uroe nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Ipeugah meunoe meunyoe basa tanyoe lagèe ureueng peusan kan. "Asiah, Asiah," ihôi lé Fir'aun, geuteu'oh lé Asiah, "Na lôn Bang Un." "Hai lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh." Geuteu'oh lé Asiah, "Juga." Rupanya teunteuk malam, watèe beudôh Fir'aun sab, geubuka pintoe kama, beudôh jak éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih keu saban that-that ngon Asiah. Geucok teuk nyan Asiah rakitan nyan geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam di Fir'aun nyan ngon Asiah rakitan. Mata rakitan kan, oh, timbak na beureutoh tan. Kan ata asli, ata KW. Ya, rupanya itu satu versi. Tapi ada versi yang lain bercerita, kon meunan, meunoe lom. Nyan pih karab nyoe cit kan, wak boh cerita. Watèe malam nunggu, watèe itamong Fir'aun lam kama Asiah, bai buka pintoe. Meunan ibuka pintoe nunggu, jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah. Wangi that-that, cukup wangi. Fir'aun sumu jeuet hantom icong bèe wangi dum nan nunggu. Nyang keunan bak pintoe nyan teudôk. Teudong pih Umi peurasa teuk bèe wangi nyan, Teungku. Hi, bèe wangi, ék lam idong, ék lam utak, Teungku. Ha, rupanya layoh, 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 karena mangat that bèe pam reubah teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe poh 7 maghrib teungeut, poh 3 uroe singoh jagai. Ban jagai peugah bak hadiah-hadiah, beuklam teungeut that hadiah, malam singoh mantong beuh, malam singoh lagèe nyan lé lom. Jadi tiep-tiep malam asai reuncana keuneuk jak éh ngon hadiah, sabe pansan Fir'aun. Karena bèe wangi tuboh peurumoh, pansan lakoe geujak hadiah Fir'aun. Nyan, bèe tuboh peurumoh mangat ku, pansan lakoe. Itanyoe ka na keujadian ku nyang pansan tanyoe bèe peurumoh tu keunan. Hai na cit teuma tanyoe kon bèe wangi, ro bèe cung sagai nyang inan keunan. Kiban bèe cung. Sebab meunoe sifeuet ureueng tanyoe, le keujadian tanyoe meunoe, ku nyoe lakèe meu'ah kan. Nyoe watèe habéh dakwah inoe kan, tabeudôh nyoe, beudôh aneuk inong lé, nyang gadih-gadih nyoe teubiet awak nyan. Ijak aju awak nyan ikeue, ku seutôt likot. 3 mètè bèk toe dan neudong. 3 mètè toe 4 mètè likot awak nyan. Ci neugeue nyoe hiep bèe wangi likot. Bèe MOD, bèe minyeuk wangi, mangat keudéh tacôm. Nyan nyang gadih-gadih. Alèh nyan kini woe nyang kana aneuk miet, nyoe bèe balsam likot. Bèe DPU, na nyang bèe bungong jeumpa, roh tak ngebak jrat, peue bèe kuburan, padahai ka ureueng keu leupah. Ah, meunan nyoe. Di ureueng ka tuha meunoe, tipe ureueng nyang makanan nyan, alah, nyang penting kana lakoe lah. Wah, nyang penting kana lakoe, ti budak lakoe ijak ulah, baru ti tilak-tilak arok, ureueng agam. Ureueng agam mandum lagèe mata keranjang, hana seutia ureueng agam. Ka peugah kamoe ureueng agam hana seutia. Padahai paleng seutia kamoe ureueng agam, ureueng agam. Tapi nang di hati kita ureueng agam. Seutia inoe teuneuk di rumoh iban. Bukai lé ho ka trok cerita. Puwoe bak thot. Meunyoe meunan lahé Nabi, trok Asiah dan Mar. Nabi ka lahé, dan lahé Nabi teucrup lahé. Neubeudôh Asiah teungku nikmat Nabi nyoe geubeuet, siap geubeuet Nabi nyoe. Watèe geubeuet meukeumat Nabi nyoe. Meukeumat Nabi tanyoe bak tanoh hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata teubeuet watèe geubeuet, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, teutab umat hana iman. Maka geubeuet-beuet lé Asiah hék geubeuet-beuet pakon han teubeuet. Rupanya neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Tabalot sinyak lôn ngon ija beuôk." Ya, geujok ija, geujok ija sawak, nyang pat ngon ija sawak lôn. Tabalot, geucok lé Amin Asiah. Geubalot Nabi tanyoe. Watèe lheueh neubalot, sab neubeuet Nabi tanyoe. Ban geukalon muka, masya Allah. Wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Meusineuk darah tan. Nyan Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi tanyoe mandum geupeumulia, geutrok bak ngon darah teulahé hana meulabô. Itanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Kalon lé ma bidan lahé ka lahé, aneuk miet na meuho. Seuôt lé ma bidan bak ayah, "Ayah, aneuk miet ka lahé, tapi darah jai that-that, tacok ié keunoe." Geubeudôh yah geujak ié saboh tima. Seuôt lé ma bidan, "Han seb saboh tima, nyoe peuthat jai darah, nyoe ka jeubiet darah batèe, ateueh darah kayèe lom." Mangkiban cit Sanyo beuh. Sanyo tiram-tiram, cuma aneuk miet beu kaca kuah laén. Nyan, padahai teulahé aneuk miet nyoe ka seuring that-that, dak teungku-teungku nyoe bak dakwah-dakwah ka lheueh peugah teulahé aneuk miet teungku kalimah tauhid ilèe, beu deungoe, bèk deungoe su musik ilèe. Meukeujeuet teulahé aneuk miet beuseungab, teulahé Nabi seungab ngon karu meubinatang hana musoh. Nah, bèk karu-karu lé, bèk peugah-peugah haba sigohlom ideungoe kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat taazan bak punyueng uneun, takamat bak punyueng wie. Bèk peugah-peugah haba. Itanyoe kan, ban lahé gaba nyan sab, ban lahé peulom mak bidan jameun. Rumoh-rumoh Aceh jameun ku. Ban geukalon ban lahé, aweh lagèe yah, lagèe teufotokopi ngon kah leman, oh. Alah ya Allah, Teungku, dho-dho luwah lagèe dho keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teurayeuk. Ôn punyueng lipéh lagèe kah buntu, oh. Nyoe bagaih meutie, bagaih beungéh, pih rayeuk, boh idong, ih, lagèe boh idong nèk gam, lagèe boh jambeng meulaboh boh idong. Gaki, la ilaha illallah, habéh gaki kah lé man, lagèe pisang goreng gaki tupèng. Pèp-pèp ma bidan. Ka cukôp bahaya tu. Peulop deungon teumanoe deungon pèp-pèp. Ya aneuk miet, uwa, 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 geukheun bak aneuk miet, teungak, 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 ka sijuek, hai ka sijuek, hawa bajèe barô, pèh ilèe, pèh ilèe. Ucok sabon geuboh, uwa, aneuk miet geulimong aju-aju klik, uwa, uwa, geukheun lam, teungak, teungak. Sayang, sayang, cuco nenek, cuco nenek, ipang, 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 ipang. Ipang, ipang, geuteumeung teugom lam, boh cidip. Mak bidan jameun. Boh cidip, boh cidip. Rupanya, bak geuneuk crông ié neukuleue bak jaroe, bup yup mo lé. Asai akai preh yup mo. Itu gom di asai mi baplueng tu pada gop pagi keubah. Geugrok-grok mak bidan, alah, ilèe man, aneuk ka na lé, ka icok lé asai. Rupanya muda geugrok lah jeuneudah geucok tu geupuwoe aneuk miet geuteumanoe-teumanoe rupanya. Hana meuteumanoe lé deungon paléng teumanoe maloe geucok ju kulét bak polindes geuba, geuba. Suntik rabies anti anjing gila. Dayah rayeuk jok bak sikula hana jok bak u dayah. I sampéng dayah hana geujok u dayah. Jeuet keu peumimpin meuhôt-hôt akai. Iban han meuhôt cit teuma na teuka. Bukai lé, pupuk ka keunan cerita. Rupanya nyang keuneuk peugah Teungku, teulahé nyang meunan, lahé Nabi, ya ka. Na ureueng peugah meunan, nyan dating kon nyang gadôh, peugah lucu, ijih pih deungoe man. Kan geupeugah nyang nyan, nyan, macam Teungku nyan, ci peugah ikah, ikah keunoe peugah. Ya, kamoe peugah, salah bak kah ma. Ya, ya, pala ni. Macam tu, hana droe peugah, pintet tapeugah lagèe na droe, beudôh ureueng jak woe geupeugah pèt-pèt seurawa Teungku nyan, nyan ju peugah bak anda deungoe. Pintet tapeugah lagèe nyoe, nyan jak peugah bak, dia peugah lucu, Teungku, Teungku salah. Hana peugah, keu peugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe ilong hana utôh lé, ci peugah ikah ma. Jok kepala aku. Bukai lé. Ci deungoe, ka nyang nyoe-nyoe ka mulai bunoe ka tapeugah hana deungoe, ilong nyang kon nyang deungoe. Teungoh tapeugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Nyan Nabi ban geukalon sab, geukalon lé malaikat, ban geukalon lé Asiah. Kôb lagak Nabi tanyoe. Na malaikat, geutajom malaikat, khum geuteugom lé malaikat. Geucok Nabi geutanyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe. Ban geucok Nabi tanyoe, wie keudeh u angkasa geupeuet. Geupeuék langèt, geujak peugöt peungumuman bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeueng, geuseunang até wab lahé na. Pakon ubena mandum lat batat kayèe batèe neupeugöt bak Nur Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat lom, ho geuba, geuba u laôt lom, ya ka u laôt lom. Mayak keumawe kon, tarék pukat pikon jih. Ma peubuet Nabi Muhammad u laôt, geujak ba lé malaikat, geujak peugöt peungumuman bak binatang nyang na lam laôt. Ubena binatang lam laôt eungkôt, udeueng, bieng macam dum. Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, beuh, Muhammad ka lahé. Ya, lagèe bahasa tanyoe watèe dakwah jak ba siaran seupôt keunan. Itu ya komentar. Kaum muslimin dan muslimat, beuneuteupeu untuk malam kuhé jak peunyoe. Ha. Kan? Ha. Jadi Nabi Muhammad jak peugah pengumuman jih. Ha, hai eungkôt-eungkôt binatang lam ie mandum, Muhammad ka lahé, ubena eungkôt iteumugom mandum ku teugalak. Geucok Nabi Muhammad geuba lam uteuen lé malaikat. Jak peugah pengumuman, hai lat batat kayèe batèe canggup kurèe iték angsa peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Ya, dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe nyang hana sujud. Laén mandum sujud, nyang dua boh nyan hana sujud, laén partai han. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana mandum ureueng setuju. Geutanyoe mandum taperingati Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka teubiet bak media. Karena ureueng meudua droe, Maulid itu bid'ah. Nabi tidak pernah melakukannya. Karena sahabat juga tidak melakukannya. Nyang ureueng nyang peubuet Maulud adalah bid'ah, dosa, tamong neuraka. Nyang keupeutih dua boh nyang hana sujud jih sa. Nyang ban lahé na, lahé na. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Watèe ka geupeumulia Nabi geutanyoe, nyan meugeupumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe mulia. Peue tamulia geutanyoe, Teungku? Nyan cit mulia tanyoe. Ya, meunyoe mulia Nabi ka sering ulôn tuan peugah. Nyoe tapeugah keumuliaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Rupanya meunoe jih, Teungku. Watée di saát Nabi ka mulia, peue nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia lé Tuhan. Geupeumulia mandum, geupeumulia uroe lahé Nabi. Karena geutanyoe umat Nabi, geupeumulia tanyoe. Lagée geutanyoe tajak keudeh u Blang Bladeh. Ban tajak bak dayah Blang Bladeh, karena hinan nyang tahoreumat di dayah Blang Bladeh soe? Tu kan? Tu. Tu Blang Bladeh, tahoreumat keu tu. Watée ka tahoreumat, tapeumulia tu, aneuëk tu tapeumulia apa han? Peumulia. Ban ka tapeumulia aneuëk tu, tapeumulia cucoe tu. Watée ka tapeumulia cucoe tu, dudoe tapeumulia nyang na meusambong-sambong syedara ngon tu. Bai peugah, "Lôn nyoe syedara tu min ku." Gobnyan payah tapeumulia gara-gara tapeumulia jih. Nyan meunan ku. Sidroe ureuëng ka tapeumulia, tapeumulia Abu Kuta Krueng ku, nyan trok bak silop tapeumulia. Watée geujak tu Abu Kuta Krueng rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Alaikum." Neupiôh Abu, pluek tamong Abu nyan, silop-silop Abu jimeucok meupeutamong u dalam. Silop-silop Swallow pakai, tapi silop Swallow nyan tatijik u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia gobnyan, tapeumulia silop. Tanyoe Teungku, karena tanyoe hana meumulia, silop-silop hana soe peumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop Swallow Teungku, payah ba kalkulator takira gadoh. Takira gadoh. Hai, beudôh-beudôh pih silop Swallow nyan, tapi-tapi gadoh. Tawoe u rumoh sikhan uroe lheueh tabloe tatuléh lom bak silop Swallow, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Malam singoh nyan ilée gadoh. Hai, meunan meuke, Teungku. Hana gadoh silop, gadoh lumbôi deh. Tabloe lumbôi 11, tawoe lumbôi 7. Itu meuncu, sipeuet boh lumbôi itu meuncu. Nyan, meunan. Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia dumpeue. Polpen 5000 sikrek, sikrek Teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Kuta Krueng, iduek bak ayah Min Cat Trueng, iduek bak gantong Abu Paloh Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Ban sab geusuet polpen geukheun Teungku keunoe neujak ilée, Teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe tacok, lheueh tatuléh sab, tapulang polpen keu Abu, nyang pat Abu. Ya, ban tapulang polpen. Nyan polpen 5000 Teungku, tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét Teungku 25.000 bloe, tapulang, huh, cok pulang Pak. Hai teuh mulia. Tupi nyang na bak ulée, nyang ulée bak ulée kamoe, padum yum tupi nyan? Ka na leubeh 50 Teungku saboh. 40, 30. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan, lheueh cok ju ka hai bi bayeung. Nyan ka lheueh. Tapi tupi nyoe Teungku meunyoe keunong bak ulée ulama-ulama nyan, meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Baba Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sab geusuet tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet, Teungku, ka 4 meter dang tawé dikeue tupi nyang meunoe. Agak ureuëng laboh buka nyan. Nya kan? Peue keu tupi ya, teupeue ya teuh ureuëng po tupi. Ureuëng po tupi, Teungku, maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyan bak iduek bak ulée tanyoe, bak wifi teuduek malam nonton TV poh 4 malam. Itamong ngon bak ulée khop tiga ngon tupi. Puang milentak icok tupi hi lewat Teungku, ma lewat tupi ke ai. Nyan. Apa nyang meunan geupeugah Tuhan? Teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroeneuh ureuëng inong cit ka mulia geupeugah Tuhan. Cit neumita ngon beumulia. Droeneuh leubeh mulia. Sidroe ureuëng inong teugantung bak lakoe Teungku, bak ngon. Hai ngon udeb teuh ka lakoe. Ci mita lakoe, ci neukalon boh sidroe ureuëng inong aneh. Meusi mandum teuh tapeugah nyambong, mandum teuh saboh hana nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon Pak Geuchik, berarti itu Pak Geuchik. Keu peurumoh Pak Geuchik nyoe lakée meu'ah, kiban takheun? Ibu? Ibu Geuchik. Nyambong kan? Pak Geuchik, Ibu Geuchik. Ka. Peurumoh Teungku Imum, lakoe Teungku Imum, berarti peurumoh Teungku Imum. Imum, peurumoh Teungku Imum, cocok. Meukawen ngon Pak Camat, berarti nyoe Pak Camat, peurumoh gobnyan Ibu Camat, cocok. Sini boh mandum cocok, tapi saboh han cocok. Meukawen ngon Bupati, berarti peurumoh Bupati. Meukawen ngon Kapolsek, Bapak Kapolsek, Ibu Kapolsek. Mandum nyambong kan? Meusi lôn peugah mandum nyambong panyang that-that. Tapi lôn koh aju Teungku ci neukalon, beuet saboh han nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue takheun? Ibu pimpinan. Peue takheun? Umi. Ka hana nyambong. Peurumoh geutanyoe, lakoe geutanyoe kadang pimpinan dayah ihôi lé ureuëng Walid. Peurumoh lakoe geutanyoe pimpinan dayah ihôi lé ureuëng Abu, Abi. Tapi keu peurumoh ihôi Ummi. Peue Ummi? Ummi adalah seorang ibu. Sidroe ureuëng inong barô mulia watée jeuet keu ibu. Maka watée itanyong lé ureuëng bak sidroe, bak Nabi, itanyong lé sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, soe ureuëng nyang paleng lôn taát lam donya nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu." Sampai teubiet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga itu di bawah telapak kaki ibumu. Nyan keuh ummi. Meunyoe meunan cit neukalon, Teungku. Beda. Barô mulia sidroe ureuëng inong ka jeuet keu sidroe orang ibu, karena geumeukawen ngon pimpinan dayah ka ihôi lé ureuëng ummi, ka mulia droe. Tapi cit neumeukawen ngon bos, pasti ihôi peurumoh bos. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Meusi bos, peurumoh bos takheun ummi bos. Cocok? Meunyoe meunan, meunan. Supaya mulia geutanyoe tameungon ngon ureuëng nyang mulia. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe ka geupeumulia, geupeumulia ateueh ureuëng nyang meungon ngon Nabi. Soe ureuëng nyang meungon ngon Nabi? Sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom? Ureuëng nyang ikot sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom geupeumulia? Geutanyoe umat Nabi. Geupeumulia, nyoe tanyoe nyoe beutateupeue droe teuh ureuëng mulia. Umat Nabi Muhammad, umat nyang paleng mulia. Peue keumuliaan geutanyoe, cit deungoe lôn peugah beu nyoe, abéh nyoe teuawai. Geupeumulia geutanyoe lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugét bak akhé lé Allah. Pakon han geutanyoe geupeugét bak awai? Rupanya geupeugét tanyoe bak akhé, Teungku, cit neudeungoe. Nabi nyang peurtama peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Lheueh Adam, Idris. Alèh nyan Nabi Adam hana teudeungoe na umat. Nabi Idris hana teudeungoe na umat Nabi Idris. Alèh nyan teuh lom nabi, Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh kan? Umat Nabi Nuh keuh nyang ilham laôt raya kan? Umat Nabi Nuh. Ka, cit tatanyong tu, dari Nabi Nuh sampai keu malam nyoe padum ploh juta thon ka. Hana tatanyong lé kamoe juta-juta thon ka ya. Tatanyong tu, ho ka umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Lam kubu Teungku hana teuntèe seunang mandum ureueng. Meunyoe seunang ka jeuet, meunyoe susah. Meusi watèe geutanyoe man rabbuka wa man nabiyuka, han jeuet geuseuôt, peue tugaih malaikat. Geuteumeupôh, bam lé geupôh geutanyoe lé man rabbuka, han jeuet geuseuôt, geupôh lé sabe-sabe. Aci neubayang teuk meuploh juta thon sampai keu malam nyoe umat Nabi Nuh mantong geupôh lam kubu. Itanyoe mantong takengkem lam keuleumbu. Soe leubeh tanyoe ngon ureueng awai? Leubeh tanyoe. Rupanya ikoh ka hék kôb jrai lam kubu nyoe mantong takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalée ngon Facebook keudroe, tanyoe lalée takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon TikTok, igoe peutat jrai ka lam kubu meuploh ribèe thon. Rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk trép lam, ya, bak akhé geupeumulia Tuhan. Hai. Keunoe neu. Ilôn nan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Lôn Abdul Wahid, lôn tanyong, Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Pat lam Quran? Bak phôn, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai that meureupok lam Quran wahid. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang viral lawét nyoe, Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, jih Abdul Somad. Abdul Somad nyan na lam Quran peue hana? Na, pat? Bak akhé Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Rupanya Abdul Somad bak akhé. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh viral Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Abdul Somad. Soe leubeh meuhai ongkoh dakwah Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ha, ni teubak jih akhé. Ilôn sangkira meureumpok Abdul Somad keuneuk pakat tukanan dua. Ilôn lalang prang jameun kuat dakwah. Inoe bungkah nyoe kan pernah kuéh meulasah. Ipat bak meulasah idéh sampéng meuseujid jih idéh kuéh. Ngon awak GAM éh watèe nyan. Ya intat lôn bak keudè nyan preh moto ka poh 3 malam meusaboh moto tan kareuna karu-karu watèe nyan. Ikheun lé awak GAM, "Teungku, bèk inan ya, buya ta éh keudéh Teungku." Pakat éh di balè na binéh, lôn ramé-ramé awak GAM mandum. Lak meukeudeupeue kèe meukuéh hai nyan. Nyan seutôt teuntra malam nyan kèe-kèe bungkôh. Karu payah tu roh teupeugah. Ya kan? Watèe éh lôn roh sajan GAM, watèe weuek péng GAM kèe ka hai bi. Bukai dah peubuet ka keunan. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, rupanya geupeumulia lé Allah nyang bak akhé kon bak awai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugöt umat nyang akhé, teunyata geupeumulia bak akhé. Adak tabagi juara neukalon kon teuh akhé. Lomba peuduek 3 malam, bak terakhir baru bagi piala. Rupanya nyang meurumpok piala nyang terakhir. Ya, neukalon sampai uroe nyoe trok bak juara Lembu Isa dudoe ibi Lembu. Juara tiga. Awai juara tiga. Teududoe juara dua jatuh kepada. Teududoe juara satu. Nyang kok trép hék dah preh. Dengan jumlah nilai dari pulan. Hék dah preh. Dah ka awak gampông dah dia. Ya kan? Ternyata juara yang menang terakhir. Meunyoe meunan, piala geupeugöt lé Allah keuneuk bi keu geutanyoe adalah umat nyang akhé zaman. Ka geupeugöt geutanyoe akhé, bèk trép lam saboh, cit neukalon. Nyang keudua, peue keulebihan tanyoe umat Muhammad. Oh lheueh geutanyoe akhé Teungku, geupeugöt umu teupaneuk. Maka umat Nabi Muhammad han item panyang umu. Nyang aneh doa panyang umu na. Doa panyang umu na, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han item panyang. Na Teungku Imum lheueh baca doa nyan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, ya Allah. Al-Fatihah, bom reubah, innalillah. Doa-doa panyang umu, tapi umu paneuk. Rupanya panyang umu nyan kan panyang hana maté-maté. Makna dalam tawwil umurana, beubeureukat umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu bermanfaat. Maka yue cok ju pulang bak Allah. Abuya Muda Wali, hai mi kok muda ni, paling muda. Ulama muda mantong Abuya Muda Wali. Sekitar umu-umu 40 sekian lah umu Abuya Muda Wali na lôn deungoe. Meuninggai geucok pulang lé Allah. Ulama paling hayeue di Aceh, di Aceh Teungku. Muda mantong geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng gèt-gèt Teungku bagah geucok pulang itu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, ku muda that ureueng geucok pulang lé Tuhan. Kapai tu? Arifin Ilham, neuikot keu hayeue zikir Arifin Ilham kan? Ureueng cukup muda, peurumoh geudua boh, pesantren geuubé raya Teungku, geucok pulang ju lé Allah. Umu ka gèt, udép lam zikir sabe. Makanya beureukat umu. Ahli nyan soe lom, Ustaz Uje, kana? Ustaz Uje, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ahli nyan su geulagak dumpu, kok muda ureueng geucok pulang lé Tuhan. Nyang muda-muda bagah that geucok pulang, geu asai kapah, ka gèt, nyang bagah geucok pulang lé Tuhan. Pakon tawwil umurana, umu bermanfaat, umu gèt. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh, tapi bèk neupeugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab cara nyan. Peuet boh mazhab. Tanyoe meusaboh mazhab droe teuh hana teupeue. Tanyoe nyang na paléh sagai peuet mazhab. Abdul Somad peuet boh mazhab jih. Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, nyang ban peuet boh mazhab carông. Carông that Abdul Somad. Bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, dumpeue jeuet bahasa Abdul Somad. Nyan kan beuna teupeue mi. Nyoe tapi bèk neupeugah sapat nyoe rahsia. Hana trép cit umu nyoe. Kadang-kadang nyoe hana trép lé ka meuninggai. Abdul Somad. Ada nyan lé Abdul Somad langsung Abdul. Don cit galak that. Peugah Abdul Latif lé pun. Kan lé Abdul laén meucéh ke Abdul Wahid cit brok até don. Bukai lé. Nyang peuroh di até nyang nyan. Ka, meunyoe meunan umu paneuk. Watèe umu paneuk Teungku amalan niet. Umat Muhammad umu paneuk amalan kok cukup niet. Puasa sithon sigoe dia. Sithon sigoe puasa sibuleuen ke, lam 12 buleuen ka sibuleuen teungoh maka sithon sigoe puasa. Habéh thon nyoe thon ukeue puasa. Ahli nyan seumayang lima uroe, siuroe limong goe dia. Lheueh taseumayang leuhô tu asa apoh peue keudeh, lheueh nyan taseumayang isya sigoe, lheueh mugreb, nyan isya, suboh, singoh. Limong boh watèe sagai. Jak wajéb seumeu udép sigoe. Sigoe ka glah wajéb ka abéh urusan nyan. Laén buta ibadat tanyoe teuma. Jakeuet, watèe troh, na, meunyoe na troh watèe, troh nisab, taboh jakeuet. Hana taboh. Kok beu lagèe ibadat nyan. Ibadat tanyoe ubit, umu tanyoe paneuk, peureulée taneuk woe u akhirat, syeuruga ideh abadan abadi, beu bék abéh-abéh ideh. Beu le that-that geubi macam-macam lam syeuruga. Seudangkan ibadat nyan, kiban cara teuma? Meunyoe bahasa tanyoe pangka ini teungku peureulée udeb beuseunang beutrép, mungken? Ha, rupanya Allah Taala geupeugah keu umat Muhammad teungku, itanyoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté aneuk Adam nyoe puntông amalan. Watée puntông amalan teungku, geutamah hana puntông mandum. Rupanya na illa min salasin, lhée peukara. Na sadaqatun jariyatun, seudeukah jariah nyan, tanyoe ka maté, pahala maté treun. Na aneuk nyang saleh, ileumé nyang beumanfaat. Rupanya nyoe keuh rak noe teungku amalan tanyoe nyang hana putôh-putôh. Maka ureuëng nyoe carông, ci neukalon hai, ureuëng carông meunoe. Ureuëng carông peusiapan geuteupeue kareuna akhirat peunteng that-that beu le amalan gobnyan di donya han ék geupeubuet, maka geupeugah teuk beubék putôh amalan nyan tu. Lagée akai ureuëng nyoe, lagée akai Teungku Sopian jih. Peugét balée lagée nyan. Lheueh jak pidato peugét balée lom, peugét balée beuna seumeubeuet ureuëng, lheueh seumeubeuet ureuëng rupanya ureuëng nyan teuka jeuet ibeuet teungoh, ipeubuet gob. Watée ka jeuet ipeubuet gob, gob ipeubuet gob, ipeubuet gob, sambong-sambong. Nyang pahala jih teutap itreun keu ureuëng peurunoe phon. Meusti gobnyan geupeurunoe sidroe ureuëng jeuet keu teungku, teungku nyan geupeurunoe murit laén, peurunoe, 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 nyang pahala teutap gobnyan. Gobnyan ka meuninggai, tapi mantong itreun pahala. Nyan, ni cara ngakai tu. Cara ngakai nyan, geutan meupolitik udeb tu. Peureulée keuneuk éh-éh lam kubu, bui transport lé kau. Kop kirém pahala keu gobnyan. Ha, kilo kalau seumiké meunan tu. Ureuëng peugah pesantren carông tu. Maté-maté gobnyan, mantong meudoa lé gob keu gobnyan. Nyan geuéh keudroe keu lam kubu, ata gob kirém-kirém nyan. Meudang nyan ka udeb. Ilôn na program barô bak lôn. Ilôn lôn pike meunyoe peugah dayah han sanggob ilôn, sekali lôn pike han sanggob. Ilôn reuncana meunoe Teungku, lôn kalon nyang rayeuk that pahala lam udeb nyoe, that nyoe lôn seumayang nan teupat, inan Krueng Mané Teungku, lôn woe i Trieng Gadeng. Beuplam bak dayah i Trieng Gadeng ideh, lôn woe lôn piôh teuk inan Krueng Mané, lôn kalon bak musala nyan. Bak musala Krueng Mané tanyoe. Ah, Teungku Ahmad, Teungku Ahmad ureuëng Meunasah Barô sang nyan, gobnyan jeuet imum. Hana pat dong ureuëng ku sampoe u luwa, ilôn paih lôn dong, hana pat seumayang ulôn preh, lheueh gob seumayang habéh, "Assalamualaikum warahmatullah," ka teubiet ureuëng barô jeuet lôn, sabab musala ubit beugöt. Lôn kalon cit, masya Allah, ureuëng po galon nyoe. Rupanya cukup jai pahala nyan, geupeugöt musala, seumayang gob inan hana pre-pre, geupeugöt teumpat kran bak itoh iék, itoh iék gob hinan, hinan peutroh hajat gob, na teumpat toh ék, na itoh ék gob hinan. Alèh nyan taeu peugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh glah ié tameuseudeukah. Awak galon nyoe saboh glah ié meuseudeukah. Kon miyueb. Ureuëng rhah ék, ureuëng rhah ié, ureuëng manoe, ureuëng seumayang, kub jai pahala ureuëng peugöt galon. Nyang keuji ilôn lôn meulakée bak Allah, "Ya Allah, ilôn ka han ék lôn peugöt dayah, beu ék lôn bloe galon mantong." Neukheun amin hai deungoe. Ha, insya Allah. Nyoe kan nyoe lôn peugah nyoe kareuna na gurée tanyoe Teungku Sopian droeneuh inoe. Nyoe keuh saksi malam nyoe hai Teungku Sopian. Meunyoe lôn, lôn ék lôn peugöt galon, insya Allah droeneuh lôn peupré. Pré toh iék ngon toh ék, nyoe boh minyeuk bayeue. Bukan lé. Ka, oh, ka trok cerita. Ah, meunyoe meunan umat Muhammad umu paneuk, ibadat ni geupeurayeuk iya, nyan. Idroeneuh ék neuseumayang 1000 rakaat, 100.000 rakaat ék neuseumayang. Ha, meunyoe han ék neuseumayang inoe, na nyang ék tapeubuet. Kiban cara tapeubuet, tabeudôh tajak u tanoh, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagée 100.000 rakaat taseumayang bak meuseujid laén. Ya, saboh rakaat. Man pane seumayang saboh rakaat? Paleng ubit kan dua rakaat taseumayang. Ha, ban taseumayang dua rakaat ka lagée 200.000 rakaat taseumayang bak meuseujid la. Ma meunyoe roh teuh idéh Masjidil Haram meusiplôh uroe, Teungku, meusti tajak umrah 10 uroe, taseumayang ju 50 goe, Teungku. 50 goe taseumayang ka 100 rakaat, takali ju 100.000, Teungku. Ya, tajak u Masjid Madinah saboh rakaat lagée 1000 rakaat meuseujid laén. Ma meunyoe roh i Madinah meupheuet uroe taseumayang meu-30 goe inan, kub jai ka pahala, Teungku. Teudawa keunoe u bungkah jai lé gob hantom neuseumayang sunat goe droeneuh, tajaweueb ilôn kana taidéh ka hom ku. Nyan neukalon rupanya geupeurayeuk pahala lé Allah. Ha. Seumbahyang sunat 70 rakaat simalam, ék neupeubuet tiep-tiep malam? Han kan? 70 rakaat pat ék tamubuet, teungku, meu-20 rakaat seumbahyang tarawih mantong hana paih imum lam neuheun talakée geulawa teungku imum. Boh meusti teungku imum meunoe ék neumubuet droeneuh. Nyang meusti contoh, nyang 20 rakaat teungku imum, teukeudong imum meunoe geuhayun jaroe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih rak'ataini adaan imam. Allah, Allah, Allah. Tadi dia mau ni. Allah, Allah. Kan lagi, but Thailand, but Thailand ni cari but buka ni. Akbar. Ya kan, teududoe ka geubaca Fatihah meuhayun, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nyan lheueh seumayang, itanyong lé aneuk miet muda, "Teungku imum, padum tarawih malam nyoe, cit muka bupa?" Beutôi teungku imum, 20 geuh beurokon. Neuweuek teungku imum, ha beh. Salah-salah teungku imum lakée geulawa lam gun. Bèk na mubuet lam gun, minah droeneuh, neujok bak aneuk miet nyoe ban-ban muda-muda woe badai. Hai na mubuet ngon droeneuh poh 12 malam baru lheueh dakwah, baru lheueh tarawih. Hai ék kan? Hana kalon. Tapi Allah Taala geupeugah meunoe, ku ha ék dan nan geupeugah laén ni Tuhan nyang geubri pahala trok 70 rakaat seumayang sunat. Peue pahala? Pahala ureueng jak beuet. Beudôh jak bak beuet geupeugah lam kitab. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, trok keunan hana geuba kitab. Na kitab hana geuba, apalagi roh hana geubloe, peue ba. Na kitab hana roh geuba. Ahli nyan hana geuba buku, sabab na ureueng nyang hana kitab, teungku, geumé buku geutuléh. Rupanya gobnyan geutuléh pih hana, geuduek keudroe. Bila peureulèe bahasa tanyoe tamah siputeuk, deungoe keudroe keudroe nyan. Inoe biasa teuka duek hana kitab, hana buku kon deungoe teuh. Ha, nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang deungoe. Nyang keujeuet neujak aju, saina beuet neujak aju. Hana kitab bèk, neumé buku. Hana buku teungku, hanjeuet kutuléh, neumé bantai. Cok bantai that lam geunapiet tu, "Assalamualaikum, Teungku," ék teugom com jaroe Teungku. Tanya Teungku putai, "Lé jak beuet Teungku, meutuah lai Teungku, hai cukôp leumo, lôn uroe nyoe lôn woe di blang, bu cukôp that nyoe cukôp hék, lôn, man lôn pike teuntang hai lôn jak, tapi hom lôn karak, cia dak teungeut-teungeut, that lakée meu'ah Teungku kadang teungeut, lôn meukat lôn bak bantai, gét bak sagoe duek." Aduh, ka lagoe keudroe tinai, Teungku seumeubeuet tanyoe taseumeupeugah. Ih, Teungku lhèe ôn kitab nyoe, lhèe ôn beupeuen. Bak sagoe ju keudroe. Nah, ureueng ka deungoe lagèe nyan. Ilôn kan pernah i kamoe, i kamoe kan, meunoe keu tuan. Kamoe nyang dawa-dawa nyoe kaya keu tuan. Nyan saudara, meukeupot jai saudara, nyang po-po kalon saudara kamoe mandum. Teuh malam, teuh na meuhawa keu bagalon. Na bak simalam Teungku hai tem deungoe lôn jamok lôn that-that. Lôn peudong moto-moto mulia éh di lam musala kan, bak lam musala, bak galon keunan kipah-kipah angén na. Lôn kalon that ramé ureueng éh di dalam. Mulia éh tu rupanya na ureueng kok tumbon saboh nyang geuéh. Oh ma ya Allah, Teungku lôn deungoe tu gobnyan, simalam beungoh hana deungoe. La ilaha illallah, lagèe lam musim kurnia teungoh. Simalam beungoh na teungoh. Kira lôn duek nyang ka keumeung lôn jaga sampoe beungoh lôn preh tuboh. Lôn preh, lôn tingat, lôn eu teungoh nyan, la ilaha illallah, ya Allah, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungoh. Paki peurumoh gobnyan nyang ka meuthon lagèe nyan. I peurumoh tu lagèe bak keuneupot Honda tu. Untông hana geuteu'oh lé peurumoh, ben pajoh lok lé bang. Bukan, bukan tu cerita. Ya. Weh, meunan, oh, ka trok ya. Kan na tu'oh lé. Apa lôn keunan tu'oh lé. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeh lé Allah. Rupanya ngon taduek teungeut bak beuet meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Nyoe malam nyoe neuduek nyoe, ya, neuduek lam bon, neuduek bak tanoh, neuduek meulabô rok nyoe bak neuduek nyan kadang dubna lé pahala geupeugah lé Allah Taala. Ya, ureueng nyoe nyang peugah dakwah malam nyoe na geupeuteubiet péng, kadang roh na geujok péng 100 ribèe. Tapi 100 ribèe nyang geupeuteubiet keu dakwah malam nyoe dubna lé pahala kadang. Ya, meunan. Rupanya keulebihan umat Muhammad, umu paneuk, ibadat niet, tapi geupeurayeuk pahala. Kah keulebihan umat Muhammad? Peue lom geupeugah lé Allah umat Muhammad? Óh lheueh umu paneuk, ibadat niet, geupeugasien lé Allah. Umat Muhammad gasien. Doa-doa kaya na, nyan jikok aneh cit. Doa kaya na, hék siapa? Hék kaya. Dah doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah." Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh ka gadôh icangen. Geujeungeuk lam geureupôh manok, peuet boh maté. Heh, dikém geu la ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad, aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien Teungku. Nan teupeue? Kon gasien Nabi tanyoe, han geutueng kaya. Teugeuneuek bi lé Allah sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok ju keudeh Muhammad, keu kah hana yum donya nyoe, kupeugöt donya nyoe siwab na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubi kaya lé Allah han geutueng, itanyoe teutatong han geubi. Itanyoe hana pré bak babah beukaya, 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 meukubo-kubo ya bah, gasien muteng paneng. Rupanya doa meunoe, ka lom nyoe ka panyang. Doa Teungku kan, cit deungoe doa. Doa nyoe na nyang geupeuseugera lé Allah. Nyan hikmah doa geupeuseugera. Ban tameulakée kana meunoe. Peuti hana ujeuen, ya Allah, dan ku neubi. Beuito ujeuen, ya Allah, cukôp sunggueng ka lawét nyoe that treb ka hana ujeuen neubi. Ya Allah, beu ujeuen keu ya Allah. Al-Fatihah, dan teuleue-teuleue keudroe. Rupanya na meusiteungoh jeuem geurudum geulanteue. Brom, kilat tiga brum ujeuen ku. Ka ujeuen. Alhamdulillah, takheun kana. Ya, berarti doa mustajabah, geutueng doa. Ka saboh. Nyang keudua, na nyang tameudoa Teungku geutueng lé Allah, tapi geutakhé. Tameulakée bak Allah Teungku na 30 thon barô geutueng doa. Sidroe ureuëng plah lahé aneuk, ban lahé aneuk geukheun bak geuh aneuk agam, "Ya Allah Teungku, aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beumalem, ya Allah Teungku, beumalem aneuk nyoe." Ék malem laju? Han, pajan malem? Rupanya umu 10 thon geujak jok u dayah keunan ucok trueng, 20 thon icok trueng, umu 30, 30 thon meuninggai yah, iwoe aneuk nyan, iseumayang, idong imum, ibaca doa, jeuet keu imum i gampông. Rupanya 30 thon barô malem, barô saleh, 30 thon barô geutueng doa Tuhan. Nyang keujeuet kan tanyoe han jiba bak meudoa bak Tuhan lakée ju, Allah paleng galak keu geutanyoe galak meulakée. Allah watée seb syarat talakée bak Allah, meunyoe hana geutueng Allah malée geuh. Sebab Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Lakée ju bak Tuhan walaupun secara akai manusia nyan hana cocok talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Han seb camplé ubeut dua aneuk, beugeulakée bak Tuhan, "Ya Allah, camplé ubeut dua aneuk, han seb, han seb camplé ubeut ya Allah." Sang-sang cocok talakée nyan bak Allah. Cocok. Watée taeu sang-sang han cocok, Allah camplé ubeut dua aneuk pih peugah bak Tuhan. Kon peugah ju. "Ya Allah, bawang hana lé. Ya Allah, Teungku, bah Samsung T hana." Na lakoe sampéng, tak mengejek, papu. Nyan pih peugah bak Tuhan, keu bak kée peugah keu bloe juga kan. Tapi bak Tuhan peugah. Ha, memang kena lakoe, pura-pura peudeungoe bak lakoe, "Ya Allah, tu lé sapeue hana lé, tamah lôn lakoe lôn, ya Allah." Ha, udah. Lapor bak Tuhan, Allah kok galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe Teungku hamé taeu ngon galak meulakée. Ya, meusti ngon galak meulakée, keunan ngon model sakaduek sampéng jukeh, "Tekok, Ibu. Tekok, Ibu." Eh, taeu? Meunyoe kamoe thon-thon lagée nyan, rot tabeuet boh thon, kok, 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 ya kan? Tapi Allah kon meunan, galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Maka neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Talakée bak lôn, lôn tueng keu Tuhan. Ya, rupanya. Meulakée jih bak Allah. Tapi na doa nyang keu lagée nyan, lheueh nyoe rot talakée, lheueh talakée geubri laju. Na nyang lheueh talakée 30 thon barô geutueng. Na nyang talakée geubalek Tuhan, kon lagée talakée nyan. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, geuhaba bunoe. "Ya Allah, beukaya, beukaya." Sidroe gadôh. Itangen gadôh. Manok maté, heh, dikhem geuh. Hikée doa kaya na pre-pre, rupanya gasien ku aju-aju dikhem geuh kan. Rupanya bak dikhem nyan saba geuh nyan. Rupanya geubalek lé Allah Taala singoh ukeue geupeutamong dalam syeuruga gara-gara saba. Ini geulakée beukaya, rupanya tamong syeuruga kan ka kaya geuh. Nyan geubalek doa Tuhan. Tuhan hana geubri laju keu jih. Sebab lagèe lagu lawét nyoe keunan ikheun-kheun lé nyang teungoh viral nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Kadang ikheun lé. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ha, maka han geubi tuan, geuteupeue tuan, nyoe meunyoe kubi nyoe lagèe Fir'aun jih. Maka hék talakèe han geubi. Nyan meunan doa. Tapi syarat meudoa nyoe cit deungoe. Syarat bak tameudoa Allah geupeurunoe bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulèe ya Allah." Geupeugah syarat Tuhan, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dausa. Nyang keujeuet meutuléh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai ureueng meuiman, pajoh beugöt, barô beuramal saleh. Pajoh lé, awai pajoh ngon beuramal saleh. Meunyoe tapajoh göt teungku, ék tabeuramal saleh. Rupanya meunyoe makanan hana göt, ha ék beuramal saleh. Nyan syarat. Pruet peusoh daripada benda hareuem. Bèk sampai pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beubi Allah teungku kamoe beuseulamat iman. Aneuk lôn beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Neubi Allah keu lôn aneuk nyang saleh, ya Allah. Ukeue neuk jak umrah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya. Geutanyong malaikat, "Lam pruet peue?" Lam pruet nyoe péng aneuk yatim. Nyoe péng dayah nyoe. Péng meuseujid. Geutanyong malaikat, "Kutrom meujungkat laki ku langèt tu ka teupeue droe." Bèk sampai pruet ubé raya tapajoh korupsi. Na ureueng kheun, "Oh, bèk meunan lah teungku, bèk peugah-peugah kamoe pajoh-pajoh korupsi. Adak teungku-teungku pih ubé raya pruet lawét nyoe." Oh, beda, beda. I gob raya pruet ngon korupsi, i teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri kiban raya pruet. Alah, kamoe teuga that meudeh. Meukalon Teungku Sopian pih ka diet habéh. Untông jakrong geuh. Padang geuh dua cit nyang hana pakai dalam kuing, guna apa dapat. Bukan lé. Bukan lé. Oh, hana pun dek, ulôn pula kemah tu, kata guna orang yang dua. Dakwah ni keu ulôn. Hebat kamoe gini, ada dakwah je takheun, sebab ni hanya kita tahu sebab ada dakwah, ada dakwah ni daripada gini. Pilih orang rumah dengar dakwah ni, apa keu mah. Bukan lé. Kau kata tu je dah. Meunyoe meunan, meunan ku. Nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Iji cara tameudoa lom, sineuk bèk uteuk. Bèk uteuk. Nam karat na. Iji tameudoa bak Allah, bèk meukoh that doa tanyoe nyan hanjeuet ngon Allah. Meukoh that doa. Alèh nyan bèk meuatô that Tuhan nyan pih bèk. Nan doa. Nan doa meukoh that doa. Na ureueng meunoe geumeudoa bak Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana peugah lé sapeue bak Droeneuh. Karena peue-peue nyang keuneuk peugah cit ka teupeue mandum, buah malam. Al-Fatihah. Anjir. Anjir, meudoa meunan. Geupeugah hana peugah lé, ya Allah, ka teupeue mandum, buah malam. Anjir, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka peureulèe peugah. Oh, peureulèe panyang umu, peugah bak Tuhan, Allahumma tawwil umurana, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana, beuseuhat tuboh, ya Allah. Beutrang até, wa nawwir qulubana. Oh, beuseulamat iman, sabbit imanana, ya Allah. Nyang peugah bak Tuhan, peureulèe aneuk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulèe